Lagay pa na review. Kuya Mark, Oh. kita mo yung notice. Nakita mo, Mark, yung notice ngayon? Nakita mo, Mark? Lahat? Kita mo yung notice ngayon, Mark? Kita mo. Hey, Jerome, naktakan mo nga to. Kung yun to. Okay, sakto yan niya. KMJ knock. Ay, sumagot, Jay. Ano yan? Takmaan ko, Kuya Mark. Naktakan mo. Kung ano na yan. Mawawala talaga to. Dali yan, ano yan? Mamaya. Di pa pinarinig yung kakorni yan. Kuya Mark, ayos. Ayos, Mark, pre. ayos ka na. Ayos niya, self-ups lang ako ah. Mga bobo! Kuya Mark, ayos to. Kuya Mark, ha? Hayaan mo na si Tupi niya. Bakit si Tutang? Bobo yun. Kanina yung nag-e-echo ko. Tara, dalawa tayo. Self-ups tayo, oo. Tara, drill. Sabi may slot dyan. Ano? Wala ako. Good energy. Wala nga. Ano ba ang ginamit mong potion? Baka mali ko na nabigay. Fury. Teka. Pasok na. Pasok. Fury. Premium Fury. Ang ilo ka, aura pa. Mali ko na nabili. Energy ka muna. Ilang game, boobies. Wait lang, wala pa yung 7. Ay, pagawa na ito. Ba't na to ha? Pre, ayos tayo ha. Ba't na. Okay na kayo, men? Okay. Wait lang po ha. Diyan na kayo, pre. Diyan kayo. C4 po. C4 lang, pre. C4 lang ha. Tara mo tayo, baba, salubong mo ba, pre, salubong mo ba, baba. Babayin, push baba, pre, push baba, sa gitna. Dulo, gitulak po, galing pas, dulo, kanan. Right, nyo, right. Okay. Pre, mo, nag-aabulan ha. May pami dito. Pangalan pa kayo, pre, tara, C4, self-up, so C4, babagit, baba, ubos, CPR na lang, ubos na. O tara, basta. Pas pa, mabilis ang basta, pas. Dali ba, dito ka sa Migras, pre, sa Migras. Yes. Basgras po, galaw, Basgras po, okay na kayo, tol, tara, solar po. Tara, Loesi, paano tayo, TN, mini robot dito. Okay, Terminals, Olympic coaching na ito, pre, hawak ko na yung mga shaman, no. Pakal na, gitawid, Olympic, kaliwa, pa ka ng pre, palabak na, babano na, palabak pa na, dulo na, push na, dulo na po, kanan lang, right na. Ayun niyo pa, pre, ha, manipis ito, bagong portal na yan, okay, base. Nakatayo, galing nito. Double time, base. Double time lagi mga pre, para tingin na, kasi ba po. Sabi na ulit pag-gawa na. Okay na nga. Tara, Loresi, blue, dark blue, pre. Okay na, tara, may second dito tayo, tara, TN, lang, pa-double time, pre. Server X. Likod, balik, Luesi, po, push na, Loresi, tol. Push po, Loresi, tulak, Luesi, kanan, push up po, right. Pakuha po, server, mabilisan po. Tatawid, solar, solar po, solar na. Tawid, solar, pre, tawid na, solar
solar po, solar agad, mabilisan lang po. Mabilisan po, solar po, agad pre, solar. Solar po, tara, pamit na, tapos kalawa pre, kalawa, panuklin. Kalawa tayo pre, panuklin po. Okay, diretso tayo, nuklin lang. Okay na pre. Tara, hydrin na po, Flashing sila sa taxi ah. hydrin lang ah. Hydrin lang pre, hold lang po, okay na. Tara, malin, diretso, ulan lalabas yan pre, termalin po, tara, palempi, tulak lempi pre. Palabak, labas, diretso, lubak, push na yung lato pre. Ignore manes, diretso lang, titig sa likod, push yung pre. Palabak mo na, lubak, diretso, lubak, gusto, sa likod na. Likod na, pamanay sa pabalik na, balik po, okay, base. Okay, base ka, porta. Hindi siya nagpiyawin ah. Kaya pa mo base, walang base. Kaya pagawa ng pita lang, base lang. Okay na. Marami na siya pa base, okay na tol. Okay na. Okay, wait lang po, base lang pre, base lang. Tara, taxi. Palabak tayo pre, likod yun. Palabak, lashing, pakalagad, bilis, bago tayo butang pre. Kaya pakilera po, hanggang lotrak pa. Lotrak pa, pakil, lempi na, banda lempi, tulak lempi. Labas lempi, diretso, angat sa lempi. Angat, tulang tira, pak pre, push nyo. Basag na, toxic na lang po, amante, toxic na lang. O PR pa, tsaka Nexus, PR Nexus. Dalawa po, road, PR Nexus na lang po, left nyo. Okay, base po. Ang bro, nanatak yung dalawa kayo. Hindi matutukan. Sino ba? Mabo po, base. Mabo, Okay na kami ah. Ay, pag okay na talaga, iba po lang po base. Tara, taxi po, taxi. Lubak agad pre, lubak agad pre, may makat na ako dito pre, lubak, game pakil pa lang, lempi na. Yan po, lempi na, push po lempi, diretso sa gitna. Lubak pre, kalawa, road side po, road pre, ubos. Pili na lang, pilyo, tulos sa pilyo, kaya pa, basag pa. Angat po, kanan lang, right na lang po, right, magaling, tutulungan na naman. Base. Bago wala ka. Ha? Hindi ka nag-self-pop? Wala akong mabot na lang ako. Base. Mo siya pa rin kayo tumabal yan. Kaya pag okay na talaga, base mo. Rapay mo siya po, okay na men. Lampas, taxi, atras sa gilid, palabak na. Palabak, kabanda po, sa polis po. Kaya bande po, labak pre, lempi, go na, turok lempi. Napasok yung lempi, labas na, push na, lempi po, abante na. Tulak na po, abante na. Kaliwa, karatan sa lang po, left nyo, karatan sa lang to, road. Dito sa road po, si Carling sa likod niya pre. Siya kaman, pawil, okay, base. Okay, base po. Bulang base, sabi pag-gawa na kayo pre. Kira ba po, base. Okay na kayo pre. Okay na. Tara, taxi po, angat po ng thermal pre, thermal po, ito pre, katabi nyo FPS ha. Kaya thermal po, likod na. Lawas side pre, pakil po, taxi grass, baba pre, push agad. Kanan lang, grass, tulak agad, dami dyan sa taas, libag, abante na, angat na. Wala pre, lawa, pakil tong P pre oh. Pakil to, reba pagkat, balik na, reba pagkat pre, tapos kailangan, taxi grass pre, tapal po sa brakes pre, tapal, angat na. O balik ulit, balik, lawa pre, lawa lang pre, lawa, baba na rito, ang tagayin sa tulay, lawa, kinin to, tapal dyan sa FPS pre, tapal po SC. Napakita pa alam po SC pre, pakita pa rin SC, ubos pa to, bangin, angat na pa, pagita, angat na, lawa lang pre, ultim lawa, paterman na, terman set, tulak, toxic pa rin pre ah, kaya terman set, ubos pa to, nawat pa, okay, pakil, lawa lang, balik dito, hindi mag-portal taxi, kaya pakil po, kaya pa, bangin na lang po, sir brakes lang po, bangin, portal lang pre, portal taxi lang po, self pumps pre ah,
Rekta agad sa lawa, pre. Rekta agad lawa, pre. Self up mo, rekta lawa. Self up mo, tapos taxi, rekta lawa. Ngayon ang galaw. Lawa po, pre. Lawa grass agad. Lawa grass po. Lawa grass kayo. Tapal na, likod. Tapal, likod. Ang galing niya. Yung ulit, pre. Ginawa mo to. Pakal na lang ako, Winter. Kaya tapal pa. Pag-ibus po. Nakapag pa itong manes, pre. Nawat pa itong manes. Nawat po. Hitter na lang. Hitter po. Grass ang pre. Grass ang po. Yung purong. Gera pa po. Grass ang pre. Atas sa gilid, oh. Atas sa pre. Atras na. Atras po. Bilis. Atras po. Harap ulit. Toxic po. Harap ulit. Harap toxic pre. Grass. Sarapan nyo pre. Angatan nyo grass pre. Grass pa. Kaya ba pre. Base na. Uy! Kaya pa. Okay, set up so balik lawa, nga na po. Galaw po, pagpasok nyo ng taxi, pre, takbo agad. Takbo agad lawa, bakit pa nag-live speed na kayo sa base, pre? Nag-live speed na kayo sa base, pre. Hindi nyo kailangan mag-live speed pag-portal. Pakil na po, abante na. Ubos pa, pre, ubos ha. O, tulo pa, likod, likod. Kapal pa, likod, pre, pananggalingan, kaya nyo pa, pre, base na. Face na. Okay, base. Hindi yung pagka nag-portal kayo pre, mag-live speed pa kayo. Nag-live speed na kayo sa base. Hindi nyo na kailangan ulitan yun. Okay, pabulang base. Okay na. May siyang po. Sabi pag ako nagkita lang. Kaya na tol. Taxi. Lawag pre, rekta lawa. Ito sa gilid ng tulay pre. Okay, ubos tayo. Toxic ka. Paubos toxic pre. Paubos agad. Paubos. O, likod nyo, patermal side pa, baka mapatay pa, termal, tulak, walang babalik, tulak nyo, pre, tulak nyo, angat, patermal, akyat, push yung patas, pre, abandi pa, okay, base, base, ramp finish, pre, ramp finish lang, sabi na ulit, okay na to lang, okay na kayo, men, apak yung taxi, pre, apak lang, Apak lang po ah. Tara, pasok, palawag pre, lawa po. Lawa pre, lawa lang. To, diretso lawa, wala nang interval. Diretso lawa, termal na. Wala ni double time pa pre. Doon na po termal pre, patin. Angat pa double time Yumi, Kaya angat push. Termal mo sa tulak termal mo. Sige, termal mo. Abante na hanggang pili pre. Lower range pa, kaliwa, lower range po. Left nyo. Road na lang, pasok pa to, road side. Road po, kaliwa pre, left nyo, left pa. Hirap pag nag-DB ako, hindi na ako nakapag-pop. Base pa. Ay, pag okay na pre ah. Wait lang. Patay lang. Rampe mo siyang pre. Okay na ito. Wait lang. Brisling. Okay na. Ilang ito Okay. Tara, taxi pre, taxi. Malawag pre, lawa, hindi tuloy, lawa po. Lawa pre, lawa po. Pakil na to pre, makulito. Lawa pre, lawa, tapal tayo unleash pre. Tapal, grass ang ngayon pre, grass po. Uy, lapit na kayo, ang bag skill, yung lalim nyo masyado pre. Ang bag skill, kaliwa na lang, baka na lang, PR na lang ba, PR. PR po, kaliwa pre, PR na lang, base po. Tapat agad yung gunner natin ah. Na-silence. May nakalusot. Hindi nga, baka nilalaro mo lang. Kaya base tayo. Okay, base, ramp, may siya pa base. Okay na kami. Tara, taxi agad pre, tara, lawa pre, lawa. Tulay, patuloy, makalig po, patuloy. Pakil yung mga tabi, tulay, tapal baba pre, awat pa, will po, hit kayo, jammer hit kayo pre, blue hit kayo, pait po, tuloy lang, angat kayo pre, basta, at po tuloy lang, tapal baba pre, audition to, tapal baba, hitar lang po, tapal baba, gusto, pakil, awok, angat ka rito, gago, dito ka kumil pre, huwag din sa baba, tuloy, kusang kumanta, Jo Marie, base. Hindi ka ma-hold doon pre, pag galing kayong portal, base po. Base. Gumagawa na naman sarili yung dalaw po. Ang tupals na naman yan ah. Okay na ito, Okay.
Okay. Taxi na. Angat tulay pre, tulay. Abutan nyo ng invol to pre. Imposible na angat kayo dyan. Kaya bande po, tulay agad pre. Pakil na. Taas. Taas po, kabilisan. Dulo na lang. Pakil na po, dulo. Hitar na lang. Likod na lang. Baling terma pre. Kalikod nyo. Okay, base. Okay, base po. Papo base pre. Pahis utok pre. Okay, base po. Nakapay mo siya po base pre. Saya pagawa ng ketol ha. Okay. Taxi po, galaw, rekta tulay, ngayon na po, tulay, angat tulay pre. Tulay pre, abante tulay pre, tulay, galaw, tulay po, pakilagid itong bumapatay ng bata pre. Tulay po, grabe na lang kayo pag nakat pa ka dyan pre. O yung nasa kasi pre, poking ina ang likot mo, uy. Pakil, baba, tapal pa pre, tapal po. Pakatapalan, hindi ubos, pre, ubos. Makinig kayo, gago lang kayo sa banggil, wala kayo sa ibang run pre, pakil po. Pakil pre, hindi ubos, ano lang, babaya ng side na lang pre, pataxi grass, ano pa, bandang grass, pakil. Hello, pakil pa, bandang grass pre, balik tuloy pre, balik na. Balik po, tuloy po. Tuloy po, mabilisan po, tuloy pre. Okay, natrama ba ng baba na tin po. Sama kayo, Ming, gagi, di ka naman naririnig eh. Okay, na pre, Loesi, wala naman nata siya, Mike. Kilo Loesi po. Okay, pa solar tayo po, solar. Matawabal tayo po, solar pre ah. Hindi ka nag-city love, ang daming gold. Galing Loesi po, kaliwa, galing Loesi, pakitapalan po, kaliwa pre. Kaliwa, tapal po. Okay, pakil po, ubos na. Boss po, diblin na lang, diblin po, hello. Diblin, hold up kayo ng Babs, huy, diblin po. Ano ba tayo boss, pre, solar natin, solar. Solar po. Preso, shaman. Angina. Diyan na po, pwede mag-Loesi pre, Loesi po. Okay, solar lang po, Penin. Trainin pre, diretso pass, push pre. Push na kanan ng generator po, kanan pre, ganyan. Kanan po, ganyan pre, kanan na. Kanan po, gisa ganda, tawid na po, push na. Pasok na po, C4 na po, ignore po, abante, nakikita yan. Focus muna yung pula muna, yung mga pula muna, okay, base. Okay, base po, pabu-base. Open lock na par. Kaya pagawa na ito, base mo. Okay na. Nakapayamish na po, pre, Yan, okay na par. Nakapayamish na po, okay na ito, Okay. Low resi, target pre, solar pa pre ha, kuha bakal side pre, bakal pa pre, pakuha bakal side, giwo mo, subos, linis po, likod, grass, wala na, road galing bas pre, bas, pasay, tawid agad bas, may mityo wala tawid bas po, boss, kuhainin, naging generator tayo, diretso dito na kami sa pre, diretso generator po, tawid na pa dyan, pre, push, road, tawid po, Ruben, anong ginagawa dyan? Bande na, pa dyan, bande dyan po, generator na po, kanan po, right, road na lang, okay, base. Bakit titiraw na sa kasi yung mga gangan, di pinapatay mga likod ka. Base mo lang, base, okay, sabi lang mapagawa ng tikal lang, base lang, base. Kaya par, piti namin. Okay na ito, tara, low resi po. Low resi lang pre, tara, pamit, dibilin, linis pilyo pre, dibilin po, linis pilyo pre, palinis pre, magigilid, papansin, FPS pa po, magigaya pa to, FPS pre, ubos pa to, ubos po, kabilang side pa, payanin side pre, panuklin po, kabila, nuklit, o balik na Loesi pag alinis pre. O tara, low resi naman, tara, solar na, please, solar po, pakil na, solar po. Abante na po, solar pre, solar. Hello. Solar pre, tapal tayo, solar pre, tapal po, solar. Itapal po, solar pre, tapal, Loesi na. Solar po, tapal, nawil pa road, abante niya, tuloy, okay, base. Okay, base po.
Okay, pabuo na po. Bisa mo, base mo, bro. Nakapay-mention Solar pa rin, Tar. Solar pa rin. Sige, pabuo lang pa base, pre. Wait, diba? Saya pag-wakanod kayo mga tol, ah. Solar, Okay. solar. Okay na, Leng. Okay na. Tara, Loresi, pa solar tayo, pre. Recta solar, ngayon na po, recta solar po. Recta solar, linis po sa PR, pre. Okay, linis po sa PR, pre. Linis po sa PR. Linis sa pre, linis, road. Balikan niyo, pre, likod, grass. Road naman. Lata pa meron, ha. Lata pa, pre, meron. Lata, pa, pre. Tapal po lazy. Sige, ubus, pre, ubus. Bakal na lang, pabakal. Okay, bisa. Okay, base po. Pabulang pa base, walang base. Sabi lang po ulit pag-okay na talaga. Base lang. Okay na. Ano na ito? Okay. Apak kay Loyesi, apak lang pre, walang papasok, apak lang, galaw, Berto. Apak, tara pasok, SG side pre, SG side po, mechanic pre, SG side, Cerberix po na. SG side po, pakil, Cerberix po. SG side po, galaw, baba, tapal baba, FPS. Tulak pa baba, dikit mo nga nito, tulak pa baba, ubos pa baba, bandi ng piyara ng push nyo pre, skill point po. Basag, skill po. Skill, bati. Skill nyo, nag-rest na lang yun, pre. Bagong rest na lang yun, pre. Mga bagong rest na lang yun. Cerberix pa ulit, Cerberix pa. Cerberix. Hit lang. Okay, base. Okay, po, base Daming po. high pass, daming galaw. Okay, wala base. Ayaw pa. Rampe siya pa base. Okay na, men. Okay na. Wait lang po, wait naman mga tol. Tara, Loresi, recta solar nga na po. Loresi, recta solar. Solar po, pre, linis agad, solar pre, linis agad, tol. Palinis po, gilid, lata. Lata po, tapa likod pre, unleash, kaya unleash pre, kaya unleash po. Kaya unleash pre, nata pa rin, lata, tagay ubos, road. Road na lang po, hawak lata pre, hawak lata pre, pakil lata, tagay ubos. Yung set sa road pre, balik tayo Loesi pa solar. Balik Loesi pa solar, galaw, balik Loesi pa solar po. Solar po, pilyo na lang pre, pilyo po. Hawak pa to. Loesi po, solar agad. Self hospital ha. Huwag kalimutan ha. Bante pa, palinis sa. Linis sa. Likod lang, meron likod pa kasi may likod mo. Kaya pakil pa. Kaya ubos pa, road. Kaya pa pre, bisa kayo. Ubos. Tara, solar lang po, pre. Solar lang po. Solar lang po. Okay, kaya pa. Ubos. FPS po, boss. Sige, natapalan bas. Bas po, angat. Balik solar. Set up po, pre. Solar po. Set up, pre, pagkabangon, set up po. Set up sagad, pre. Huwag na magantay ng tsama. Set up po, tapos takpo solar. Ngayon na. Nexus na to. Nexus na po, dulo, pre. Dulo, bandang bas, pre. Kaya bade po, linis po. Meron likod, pre. Kaya ubos mo na pula, pre. Yung mga pula. Ignore likod. Okay, bisa po. Okay, pabuo na po, base. Sarap na po, base. Okay, base po. Reset tayo, base. Antayan na po sa base. Sabi lang po ulit mag-okay na kayo, tol. 4 seconds. Okay. Tara, Loesi, takbo sa target, pre. Solar, pre, bandit solar. Bandit po solar, linis agad, pre, linis solar, pre. Linis agad, linis sa pre, solar. Linis po, likod, road po, babas, pre. Papasok, tama pa, Loesi pa yung serial, pre. Loresi, galing mid, Loesi, Cerberix lang to, gibus, pre, tama na reso, win lang po, kahit di ka party, reso po. O, atras na, solar. Ano to po, solar, pre, atras na, yung siya sa likod niya, pre. Balik Bas, pa. meron bas. Tawat ng bas. Bus. Makinig pre, bus. Nakatayo, bas. Bas po. Kaya pa, bas, pre. Kaya Kaliwa. Kaya pa. Pili pa. Okay. Okay, base po. Okay, pabuwal lang po, base. Walang base. Sabi pag okay nagkito lagi. Rebap pa, base. Pabuwal lang, base. Okay, rebap lang po. Okay, base. Okay na tol.
Okay. Tara, low res, takbo, solar agad, pre, ngayon na po, solar agad, solar, pre, ngayon, solar po, ignore PR, pre, solar po, linis, solar, pre, linis, solar, linis agad, solar, pre, linis po, pre, linis po, solar, pre, likod, galing no easy, pre, tapa, likod, tapa po, likod, tol, tapa, likod, pre, ngayon, tapa po, likod, yun, likod, yung gusto, lata po, lata na lang, pre, lata, ubusan lata, go nyo, tuloy po, solar, pre, meron pa no easy pa, pili pa, low res, pili pa, angat pre, angat, kaya pa, tuloy po, hit lang, okay, bisa po. Rebak na po, base. Tayo lang po, base, sabi, pag-okay natin kayo mga tol, ah. Okay, wait natin, di ba? Pushing pa rin dito kayo, hindi. Okay, wait lang, kuya. Bot na ako. Loresi po, takbo muna po, second DB po, pre, Apex muna, second DB po, pakil muna to, pre, pakil, second DB, galaw, balik na, portalan, pre, sa may kulangot, pre, galawa, sa may kulangot, pakil po, travel na, solar po, pamit, dibilin, mabilis po, dibilin hanggang Cerberix tayo, dibilin po hanggang Cerberix, pre, pakil, Cerberix, sige, angat Cerberix, kaya wakawak na nabulbul, pre, galawa ka, kanan, termalin, kakanan, likod, galing Luisi, likod po, toxic, likod, galing Luisi, ay pa, likod po, natapa na pa, tuloy nyo, tuloy po, hit lang, kay Luisi po, tapal po, diblin, travel tayo, pre, Luisi po, diblin, pre, Luisi po, tapos diblin, sige, Luisi po, diblin, ay kita, diblin po, kita, pre, abante diblin, linis diblin, kaya hawak ni agad, pre, angat na kayo, angat na lang po, diblin, linis pa, likod, termalin, pagaling po, termalin, PR pa, termalin, kanan po, right, kaya pa, base na, okay, base. Okay, base na po. Kaya pag-gawa na palagi, pabulang pa base mo lang. Wait pa, rampay may shampoo. Bot na kayo, dapat di ano. Zero. Okay na kayo. Tara, 30. DB pa rin, tar. 30 po. Bagay, beben, papamit tayo tala. Pamit, tapos kakaliwa tayo, pre, panukli na. Ay, padibli na. Kaya bandi na po, patermalin na, kaliwa na po, kaya bandi na po, termalin, pre, pre, sa lubong termalin, walang babalik, sa lubong po, termalin, pre, gusto, DB nito, tulo. Pupo siya lang po, hita na lang po. Kaya pakiway, meron pa luemi, pre, galing pa luemi, pakil po. Galing luemi, toxic na, pre, mga Cerberix, likod po, kaya nakatapa na palikod, bus mo to, likod, pre, likod nyo, okay, base. Okay, base na po, base. Ayan, di ba tumutok ng ganit? Instant ka na yun, eh. Okay, mabulang pa, base, sabi lang pala pag-okay na ito, lagi, base. Apak kayo, Sa mid, tar, nasa mid. apak lang po, low rempi, apak lang, low rempi, pre, apak lang, ha. Flashing low, sa mid. Apak lang pa. Tara, pasok kami tayo, pre, tapos kakanan na, pa-idol rin, pre, kakanan pa idol rin, pre. Okay, pasok po, kakanan pa idol rin, kaya bante na, pa-idol rin, o, likod na, balik ka termalin, balik po, termalin, balik po, termalin, kaya ubos, o, loembi pa, tapal loembi butas, tapal po, dyan lang po, termalin, PR pa, padiblin, meron diblin, likod nyo, gagawin, walang kumat na gid, pre, nasa likod nyo, pre, meron likod, peace. Walang kumat nyo, gagawin, sasa mo ng mga elite, puro hitar, base, okay, eh, pagawa na to lagi, base pa. Tara, C4, babagin, penin, pre, ngayon na, papapainin, papagyan kagad, ah. Generator, generator, paloy, papo siya, kanan, low hydro, tulak, pre, yung wadeding sa gilid, push, bon, hanggang bikot, pre, kaya diretso po hanggang Epen, grass pa, low high grass, pre, kalawa, low high grass, yung mga pula mo na, dulo po, gilid tayo ng 30, pre, gilid
30 pre, gilitan ng 30, gilitan ng 30 pre. O tapal 11 pre, tapal 11 pre. Yung tapal 11 pre, tapal po, trapos natin 11 pre, Epen tayo, malikor tayo, try, Epen na po, Epen na, lalikod ah. Kay Epen po, big bot, likod, push nyo, bus pa. Mid na lang, meron pa mid, okay, base. Galing dyan. Base po. Papulan mo, base. Sabi lang po pag-okay na mga tol. Rep lang po, base. Okay. Okay na tol. Okay. C4 po, babae boss, babae na. Enen na po. Enen lang po. Tara, generator, galaw, gen. Tara pa gen, rider. Tulak, pabuka. QIPS, kaya bundle, rider, ikura, pre, mga pula mo na Epen. Epen, bilis, Epen po, abante po, angat na Epen, pre. Angat Epen, diretso na, likod na. Likod na po, likod, paling. Kanang galingan nyo, pre, likod, kaya nyo pa, pre, base na. Sabi doon na babypass pre, patutukan kahit yung mga hitter pre. Yung mga in-gunner pre. Mga pumutukat niya eh. Mga in-gunner patutukan. Kaya pag okay ng skittle. Okay. Kami doon na babypass pre. Okay na men. Wait lang po labas base pre, labas base. Upper hydro, pakala tong Apex pre. Pakala Apex, wala mababa, upper lang po command ko. Yung deer no, pakala to man. Gira ba forward na rampa siya po. Walang mababa. Yung deer pre, ito pre yung deer no, pakal no. Okay na po, forward na. Rebak na po. Para ba po walang mababa. Galing bypass pa. Bypass to. Ayun, nawatak pa ro. Subos. Kulak lang. Push. Push pa. Yung lit na lang, pre. Yung lit po. Apray lang. Tingnan nyo, tangina. Please. Apray po. Galaw. Apray po. Apray drop. Ako na tol. Tara, baba. Epen po. Kanan lahat, pre. Kanan. Kanan po lahat. Kanan. Kaya bante po kanan, pre. Bante kanan. Right po. Push right, pre. Kaya diretso. Big foot na. Tawid na big foot, pre. Tawid na pa big foot. Tawid na big foot. Tawid. Tulak po. Tala. Meron pa dyan, pre. Meron pa. Likod. Galing low, pre. Likod. Galing low MP. Likod. Galing low hydro. Okay, base. Okay, base po. Expares camper mo ko. Okay, base po. Expar ata. Kanino? Camper mo na Par, expar. meron sa big spar. Okay na, BDB. Okay na nga. Okay na stand. Wala yan, pre. Walang kalaban sa base, pre. Baka tumang ka lang ng pinto. Okay na nga. Labas base. Upper hydro tayo. Upper hydro lang. Rest yung mga tipe. Upper hydro lang, tol. Tara, baba. Pa-generator muna. Wala na kaliwa na. Epen na po. Epen. Makinig. Epen po. Likod na. Tapal na po. Generator. Likod. Tapal po. Likod. Pre. Banik. Likod nyo. Tapal likod, pre. Kaya pa. Natutupalan pa, pre. Likod. Kaliwa. Kaya tuloy. Gunyo na. Wag pinto lagi. Kulang hit lang. Toxic na yan, ha. Dikitang na yan. Okay, base. Okay, base. Wala pa base. Bilang ulit pag okay na mga boss, ha. Wait lang po, base. Share up lang base. Okay na nga. Lalo, MP. Paterman na sagad, tawid din, pre. TN. Pakileto, pre. Pakilalikod na, lo MP na. Ubus ako, lo MP, pre. Ubus lo MP. Lo MP po. Try, Epen na. Pepe na. Makinig, Epen, pre. Makinig, Epen, nasa TN pa kayo. Epen. Ubus toxic, pre. Toxic ka lang yan. Ipaubos ako tape. Toxic. Likod, lo MP naman. Tapal palikod, pre. Meron palikod nyo. Galing lo MP. Kaya pa, ubus pa to. Tuloy nyo. Road forward po. Okay, base. Okay, base Okay, po. isang beses na kasi kayo mag-report. Okay, base po. Wait lang. Ulit pag okay na to lang. Base.
Seven seconds. Okay, base up. Okay, rev up lang po, rev up lang. Kaya pag okay na lang. Okay na. Okay na. Tara, lempi, pa-thermal na side, TNT, pre, TNT, kalawa, TNT, pre. TNT, toxic tol, katabi nyo, ha. Dikita nyo, pre, dikita nyo, pre, dikita nyo, pakil po, grass pa, meron pa grass. Sina, galaw, mag-jogging, Gerald, pakil, nurse lang po, nurse. Nurse pa, follow AC, harap lo AC, pre, harap lo AC. Harap po, low AC, gibus to, low AC side, pre. Low AC side po, nurse lang po, likod, galing Navy, mga portal, pre. Balik po, galing Navy, balik. Kaya pakil. Kaya ubos, kuya, pero kaya pa, pre. Kaya po, nurse lang po, tiin lang. Kaya set pang spray, tiin lang. Ubos yun. Hold lang po, peso, pre. Kaya pakikil lang po, pakikil. Kaya pakikil po. Ganyan lang po. Angat, toxic pa, pre. Pier pa. Tapal, dalawa. Yung tapal na, tapalan pa. Hit lang po, tuloy, hit po. Palip, ubos na. Road side, angat pa road, pre. Road. Okay, base. Takbo yung minutes pa. Yung base. Sakal pa ba to? Okay na kami. Okay, base. Amo March, next week, duelo natin yan. Okay na kami. Ramp MH lang. Okay lang yan. Okay na, tol. Okay na. Okay na yan. Tara, lempi, babalabak, tol, na, pababa mo na labak, pre, babalabak, tol, babalabak po, pre, labak, labak, tol, gay, labak lang, pre, labak lang. Uy, meron pa, low track na tayo, pre, babalo track, pre, o, tara, balik, lempi, nangangat po, lempi, pre, angat na lempi, kasi nangangat po, lempi, push na, lempi na po, push po, tulak po, linis, dulo po, hanggang portalan, lempi, tulak po, lempi, pilyo, kaya pilyo, pre, abando sa pilyo, angat nyo, push po, tulak pa, kaliwa na lang, kaliwa, pensa lang po sa pens, money, isa lang to sa pens po, sa pens na lang po, sa pens po, kaliwa nyo, okay, base. Pero yung taga to, wala kang bota. Mabalik ka, eh. Sa gunner, no? Okay na. Tara, taxi. Labak tayo po. Bilis, lubak. Follow MP ka, pre. Follow MP, nangat na follow MP, pre. Low MP ka, abante ka, low MP, pre. Low MP, linis sa low MP, tol. Linis Gilinis po, sagad. Ang abante po, hanggang portalan, pre. MP side pa. MP side po, hawak na MP side, tol. Hawak na pa MP side. Hawak na MP side. Papira, pakatabi nyo, ginawat. Pati toxic, pre. Ginawat. Yan, pakil. Kayo, boss. Ubos, pre. Atras pa, labak, pre. Labak, likod na mga NS na. Likod na. Okay, base. Okay, mabulang po, base. Sabi lang pala pag okay na, tol. Okay, base. Okay na, tol. Okay na. Wait natin ito. Kasi paano dito, kuya? Taxi. Taxi grass ay preto, palinis mo taxi grass, palinis mo ang alish pre, tsaka pilyo. Taxi grass, palinis agad. Taxi grass, palinis pa, wipe agad tol, mabilisan. Lata, mga bro, na pre, lata. Pakitutukan po, ito pa extreme yung ulit to. Yung ulit to, dharma side, pakil. Tapal lang po dyan sa grass, ang harap lawa, FPS, mawat pa tol, FPS. Mawat tol, gibos to, ubos, mawat, gibos, na DB. Pakil Jomari, gibos yan. Ubos po, likod. Okay na, tax tayo mismo. Taxi car park mismo, ito, taxi grass po. Ay, taxi car park po, taxi car park po. Portal na. Bilis, tapal likod, pre, Itapal pier, pre, tapal po. Gitapal niyo, pre, tapal po. Gitapal po, likod, pre, tapal, kaya pa, tuloy. Uy, nakatak sa may pose, pre. Hit lang po, tatak-pagi. Gunyo, bus po, manipis na. Gagubos pa, pre, ubos, kanan, Joms, kanan. Yung isang ko yan. Lata po, okay, please.
Hawa ko na pool. Sayang. Oo, ina mo, sarap gago. Okay, base pa. Okay, Lahat eh. Rampi, may base ramp. Okay na kami. Okay na ito. Okay. Tara, taxi. Taxi, papaligod bilingan, pre, diretso dulo, pakal dulo, o, likod na unleash, pre, likod na unleash po, papaligod, pre, unleash, tutukan, pre, likod, unleash, lang to, toxic pa, kaya pa to toxic, ubos na, ubos yun na to, dyan lang po, dyan lang po, meron pa to, lalating pera pa, ilan pa dyan, pre, tsaka yung Rhea, pakal, kaya niyo pa, pre, base na. Patay na kuya, patay na kuya. Base na. Okay, base. May pre-awak. Papalit ka pala. Okay, base na. Okay, papulang pa base na, walang base na, pag okay na to. Okay, wait, bakit nga? Okay na ako, kailan ako set-up sa kung tagal lang laro. Okay na. Okay na kuya. Tara, lempi, takbo, epen ngayon po, pa-epen, pre, pabuka. Pa-epen botol, pa-epen bayagad, get, tulak po, pa-epen, pre, abante, big botol, sagad. Push po, likod na, papalit na po, lempi, likod na, likod po, galing lempi, pre, yung siya, tsaka yung kiki, pre. Abanin nyo, atras, sagad, epen, pre, epen, abandon lempi, manias, abandon lempi, abante, ubos, push pre. Push yung Lorepi mismo, okay, pakil, buka, huwag yung magdikit, pre. Tulak po, Lorepi, diretso, bawon, lata, hawak na nito, Kuya Donald. Okay, pakil po, kanan, galing mid na lang po, hawak pag-agong pula kami, oh. Kanan, kaya pa, pre, right, correct, base na. Okay, kaya pa, Base na kuya. Base na. Lagi yung pa pre, pag natak nyo, mag-side step kayo, hindi matutukan. Hindi matutukan, ko lang. Oo, dalaw kayo pre. Okay, base. Hindi matutukan. Yeah, base ay mag-okay na ito lang. Ano kuya Mark? Nararanata mo na. Sabi sa'yo eh. Okay na. Let's mo. Okay na. Okay. Tara, lempi, palubak agad, pre, ngina, lubak, Lorempi, palubak po, takbo, lubak, please. Yung butas, pre, gelo, lempi po, lubak. Gelubak po, pre, lubak ito, taxi crash, oh. Tulak nyo, unleash, unleash. Gaya lawa, pre, tulak palawa side. Buka, pre, push pa, buka wave, ganyan, abante. Angat thermal, ngina po, thermal, reba, tara, TNT, nangat, Tin po, tin lang, wait lang, di ko kita. Tin po, lempi, natapakan na po, lempi, push nyo. Basta, road, tapan pa, Severix pa, tulak nyo, kaliwa, road, tulak, road, road, pag kaya pa kayo, ubos, likod na lang, po, go, base po. Nako. Bisa mo. Ato, sabi lang po na pagawa ng mga tol, ah. Ito, so, kanin po dito, ah. Sabi pagawa ng tol, ah. Okay na. Wait lang po, ah. Uy, okay, lalabas. Tara, Lorempi. Tiyan agad, TN, takbo din, pre, TN. Tiyan po, pre, TN. Tulak agad, Paloesi, ngina, Paloesi. Tulak, Paloesi, abante, Paloesi. O, likod, likod, Severix. Parala, likod, Loesi. O, lana, likod na, Lempi na. TN, ubos ang kikuyo, Will, gago. Kaliwa. Lepa. Tilang, kaya pa, ubos nyo. Papalag kayo, papalag kami. Paul, thermal, gago, meron thermal, pre, thermal po, meron thermal, okay, base. Okay, base. Lag talaga. Jerome, tawa siguro ni Jerome. Okay, pabulang pa base, ay pagawa na ito na. Kaya mag-isip nagkakasabay. Kaya na ito. 5 seconds. Okay, wait natin, tol. Patawal tayo. Nagpa-DB. Pirate. Okay, okay na ito. Okay na. Tara, lempi, patiin. Okay, tiin po, set up kayo, pre, ah. Pag wala siya man, ah. Okay, Loesi agad, Loresi.
Loresi na po, takulo si pre, kasi tuloy si kanan sa lubong ng Pilipre, sa lubong sa Pilipre. Sa lubong din sa Pilipre, push nyo, bati na. Kaliwa na lang po, second DB, pasag na pre, pasag na rin po, Loresi lang. Loresi lang, tulak po, Loresi, sagad dulo, kartasalan to. Kartasalan po, kayo po, subos. Banin nyo, kaya nyo pa pre-base na. Base na. Okay, base. Okay, base po. Wala po, base po lang yung tayo pag okay na lang kayo pala. Okay na ito. Okay. Ralo MP. Okay. MP. Tin po pa, tin pre, tin po ah. Tara, Loresi. Okay, Loresi po. Right, push right, get tulak po, kanan, road. Road po, tutok sa mga gigit. Kuya, ano yun, nasa kuya da, pre, huwag sinabi ko na road, pre, baka tagka-pes pa kita mo, di ka makatutok ko. Atras second DB, pre, atras second DB. Atras TN, yun na po, TN, makinig, TN po, TN agad, TN, pre, TN, mabilisan, TN po, TN. Galaw agad, TN po, TN, please, TN po, travel tayo, sige na, Loresi po, bani Loresi, pre, Loresi po, oh, likod, balik, galing TN, balik, kalawa kayo, road. Road na lang po, road side, road, kaya pa, subos, gitna na lang po, gitna, kanan nyo, road na lang po, road, kaya pa, kanan niya, kanan lang, kaya pa, pre, base. Okay, base. Wala na. 40 seconds. Okay, base na po, base. Sabi lang po na pagkawa ng tol, base. Okay na tol. Wait lang. Okay na. Okay na. Lempi. Tiyan agad, tiyan pa Loresi tayo ah. Tiyan pa Loresi. Kailan to mapre yung tatlo na iwan dito. Okay, Loresi na, una po Loresi, tulak po Loresi, break. Rushing to, diretso Loresi, kulangot, grass. Kalawa, grass pa, kulangot, grass pa, okay, palis pa, kulangot, grass. Wala na, solar na, tawid na solar, wala na. No time po, tawid solar, solar po, upo solar pre. Solar po, dulo, likod na. Kaya pa, galing mid, sikit na, si Tol po, yun lang. Mabanali? Talaga? Hirap. Ano kaya Mark? Naranasan ko na. Sarap. Sarap ng